Viis. Kolm. Kaks. Üks. Läks. Parem kaks. Ja 110. Ja põige vasakult. Koos vasak kolmega. No see on jah. Parem flat. Ja 260. Chikaan paremalt. Kaksada 70. Ja parem kolm kitsas, takistused väljas. Ja 500. Parem flat. Ja 90, chikaan paremalt. Nukk keskelt ja 40. Vasak üks pikk. 180. Chikaan paremalt. Ja nukk parem ühega. Ja 140. Chikaan paremalt. Vasak kolm lõika. Ja 390. Chikaan vasakult. Ja parem kolm pool lõika. Nukk ja 120. Chikaan vasakult. Vasak kolm lai ja 70. Parem kaks, 70 finish. Hmm.